Tus txiv neej zoo yuav tsum muaj ob yam no. Yog hais tias koj yog ib tug txiv neej es koj ua tau ob yam no ces koj yuav yog ib tug txiv neej uas muaj nuj nqis thiab tshwj xeeb tshaj plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Yam thib ib yog ncaj ncees rau txoj kev hlub, nws yog tsis txhob tham hluas nkauj, tsis txhob ua hluas, tsis txhob yuav niam yau. Kuv ntseeg tau 100% hais tias yog koj yog ib tug txiv neej los koj yeej tsis xav kom koj tus hluas nkauj los yog koj tus poj niam mus nrog lwm tus tham thiab mus nrog lwm tus nyob ua ke hlo li. Ho ntawm tus poj niam los yeej xav ib yam ntawd thiab. Yeej tsis muaj ib tug poj niam twg es xav kom yus tus hluas nraug los yog yus tus txiv mus tham hluas nkauj los yog mus nrog lwm tus nyob kiag li. Ib tsoom phooj ywg, koj twb xav kom lawv ua ib tug niam tsev zoo rau koj, ua siab ncaj rau koj, hlub koj ib leeg xwb, tiam sis ua cas koj ho tsis ua li lawv, koj ho ua txawv? Ua li no koj xav hais tias siv puas tau, puas ok mas? Tej zaum muaj ib txhia txiv neej yuav hais tias yus los ua ib tug txiv neej lawm ces kev ua hluas, kev tham hluas nkauj ntawd tsuas yog ib qho chaw ua si xwb. Yog koj hais li ko los kuj tau kawg, tiam sis yog ib tug poj niam hais tias yus los ua ib tug poj niam lawm, kev deev hluas, kev tham hluas nraug los nws kuj yog ib qho chaw ua si thiab. Yog li no koj yuav hais li cas thiab koj yuav puas tau? Puas yog hais tias koj ua tau tiam sis lawv ua tsis tau no puas yog? Yog koj ua rau lawv no ces koj ho tsis paub tsis quav ntsej hais tias yuav khib yuav mob lawv lub siab npaum li cas. Tiam sis yog hais tias cia lawv ua rau koj li koj ua rau lawv seb, thaum ntawd ces koj yuav pom tau hais tias lawv mas niam siab dub, siab coob, siab phem rau koj. Thaum ntawd ces koj yuav txawj mob siab, yuav txawj khib, yuav txawj chim heev kawg nkaus. Sis kuv thov qhia rau koj hais tias poj niam txiv neej los yeej yog neeg ib yam, yeej muaj siab muaj ntsws ib yam. Yog li ntawd yog koj xav kom lawv hlub koj, lawv coj zoo rau koj, ua zoo rau koj li cas ces koj yuav tsum ua tib yam ntawd rov qab rau lawv thiab. Nqe thib ob, koj yog ib tug txiv neej koj yuav tsum txawj txo koj lub hwj chim, thiab koj yuav tsum txawj nyoos koj tus poj niam qee zaug thiab. Ib tsoom kwv tij phooj ywg, koj lub neej yuav zoo tsis yog yeej kev sib cav sib ceg nkaus xwb, tiam sis koj lub neej yuav ntseg, koj yog ib tug txiv neej koj yuav tsum txawj tswj koj tus niam tsev. Kev uas koj yuav tswj tau koj tus niam tsev yuav tsum yog koj yog ib tug txiv neej ces koj yuav tsum txawj txo koj lub hwj chim, thiab yuav txo hwj chim li cas es koj thiaj li yuav yog ib tug txiv neej zoo. Lub sij hawm thaum koj tus poj niam thiab koj sib ceg ces koj yog tus txiv neej thiab koj yog tus txiv tsev lawm ces koj yuav tsum xub los nyoos koj tus poj niam ua ntej. Thaum uas koj thiab koj tus poj niam neb hais lus tsis sib hum, ces koj yog ib tug txiv tsev ces koj yuav tsum xub yog tus los thov txim ua ntej. Thaum ob leeg muaj kev sib chim, ces koj yog ib tug txiv neej los yog ib tug txiv tsev ces koj yuav tsum xub xub los ua tus ntxias nyoos koj poj niam ua ntej, mus ntxias ua ntej kom koj tus poj niam zoo siab tso. Leej twg yog leej twg txhaum mam li hais tom qab. Tiam sis tu siab uas txiv neej feem coob pheej xav hais tias yus yog tus loj, yus yog tus huam nab lawm ces tsis nyoos kiag li, tsam poob ntsej muag, tsam poob meej mom. Tiam sis kuv xav qhia rau koj paub hais tias koj tsuas cav yeej hauv lub cuab lub yig xwb, koj lub neej ces yuav tsaus ntuj nti. Tiam sis yog tias koj yog ib tug txiv neej es koj kam txo koj lub hwj chim, ces koj lub neej thiaj li yuav muaj txoj kev kaj siab txhua hnub los yog tas li. Yog koj yog ib tug txiv neej zoo, ces koj yuav tsum ua kom tau ob yam no thiab yuav tsum txawj txo koj lub hwj chim. Ho ib tsoom niam tsev sawv daws, yog koj xav kom koj tus txiv yog ib tug txiv tsev uas zoo tshaj plaws rau koj, txhob ua hluas, txhob tham hluas nkauj, txhob yuav niam yau, hlub koj thiab nyoos koj qee zaug, ces koj yuav tsum tau tu koj tus kheej, tu koj lub cev thiab saib xyuas koj qhov chaw mos kom zoo tshaj plaws, ces los siv peb lub tshuaj Venus ntawm no mus pab rau koj. Ntawm no yog ib co tshuaj uas yuav pab tau rau koj lub cev ntaj ntsug, ua kom koj zoo nkauj thiab tshwj xeeb rau koj tus txiv mus tag ib sim. Koj yog ib tug poj niam los yog ib tug niam tsev es koj nrog nrog koj tus txiv pw, ces yuav ua rau koj qhov chaw mos ntawd nws khoob loj loj tuaj thiab qhuav qhuav thiab tsw ntxhiab tsw phem. Li ntawd thaum uas koj tus txiv mus tham tau cov nkauj mos uas tseem zawm zawm thiab tseem muaj muaj kua, ces thiaj li ua rau koj tus txiv lub siab lub ntsws ywj fab ywj fwj, nws thiaj li tsis muaj peev xwm ua tau ib tug txiv tsev zoo rau koj lawm xwb. Yog li, tsis txhob ua siab hnyav los siv cov tshuaj ntawm no mus pab rau koj tus kheej. Cov tshuaj ntawm no nws yuav pab tau rau koj thiab yuav ua rau kom koj qhov chaw mos ntawd nws rov qab zawm tuaj, nws rov qab muaj kua tuaj, thiab ntxuav kom koj qhov chaw mos tsis txhob tsw ntxhiab tsw phem, es koj tus txiv thiaj li tsis xav khiav ntawm koj mus. Qhov ntawd tsis yog tag nrho ntawm txiv neej lub neej, tiam sis qhov ntawd nws yog ib yam uas tseem ceeb rau txhua tus txiv neej. Yog hais tias koj kho tau, ces koj yuav tuav tau koj tus txiv nrog koj nyob mus tag ib sim. Ib npaum ntawm no, tus nqi nws yog 1720 txhiab, tiam sis yog hais tias koj yuav mus txog tsib lub rau 10 lub, ces koj yuav tau tus nqi zoo nkauj los yog tau tus nqi pheej yig tuaj. Lub ntawm no nws yog lub noj nyob rau hauv, nws muaj 60 nplai nyob rau hauv. Ib hnub koj noj ob zaug, ib zaug koj noj ib nplai thiab noj ua qab thaum uas koj noj mov tag 30 nas this ntawd ces koj mam noj lub no. Ces ib hnub koj noj ob zaug, yog tias koj noj mus tsis ntev los yog koj noj mus rau ib lub hlis los yog ob lub hlis ces nws yuav pab tau rau koj qhov chaw mos ntawd kom nws rov qab muaj kua tuaj. Qhov ntawm no yog lub ntsaws, nyob rau hauv nws muaj rau pob me nyob rau hauv, ib pob me ntawd muaj ib lub, ces ib lub tshuaj ntawd nws ntsaws tau peb hmo, rau pob ntawd ces ntsaws tau 18 hmo. Koj yog ib tug niam tsev los yog koj yog ib tug poj niam es koj nrog koj tus txiv pw los yog koj nrog txiv neej pw es mob mob hauv koj qhov chaw mos ntawd, vim yog koj muaj mob nyob rau hauv koj qhov chaw mos ntawd lawm. Es yog li ntawd thaum uas koj nrog txiv neej pw lawm ces thiaj li mob mob koj qhov chaw mos ntawd thiab koj thiaj li tsis xav nrog txiv neej pw los yog tsis nyiam txiv neej hlo li. Yog thaum uas koj tsis xav pub koj tus txiv los pw ze koj los yog los txav ti ze koj ces thaum ntawd ces koj tus txiv yuav mus tawm rooj sab nraud los yog yuav mus nrhiav noj sab nraud. Yog li koj yog ib tug poj niam los yog koj yog ib tug niam tsev ces los siv cov tshuaj ntawm no coj mus pab rau koj qhov chaw mos ntawd kom nws zoo tuaj. Thiab thaum uas koj muab cov tshuaj ntawm no mus ntsaws rau koj qhov chaw mos lawm ces nws muaj peev xwm mus kho tau koj qhov mob uas nyob rau pem hauv thiab nws muaj peev xwm mus nqus tau koj cov khib nyiab uas tsw ntxhiab tsw phem ntawd tawm los kom tag. Nws yuav rov qab ua rau kom koj qhov chaw mos ntawd nws rov qab zawm tuaj. Ho lub ntawm no ces yog lub ntxuav, nws ntxuav tau du lug rau poj niam los yog txiv neej qhov chaw mos ntawd kom nws tsis txhob tsw ntxhiab tsw phem. Yog li ntawd thaum uas koj nrog koj tus txiv pw los yog koj nrog koj tus poj niam pw ces koj yuav los siv lub ntawm no coj mus ntxuav koj qhov chaw mos ntawd. Es thaum koj nrog nws pw tag lawm los nws yeej tseem tsw qab thiab nws tsis muaj qhov nws tus ntxhiab uas nws tsw tsw phem ntawd tuaj. Yog koj yog ib tug niam tsev los yog koj yog ib tug poj niam es koj qhov chaw mos ntawd tsw tsw ntxhiab tsw phem es ua rau koj tus txiv tsis xav txav ze koj los yog tsis xav nrog koj pw li, ces los siv cov tshuaj ntxuav ntawm no mus ntxuav koj qhov chaw mos ntawd kom nws tsw qab tuaj. Thaum uas koj nrog koj tus txiv pw thiab koj tus txiv los nrog koj pw ntawd nws thiaj tsis muaj qhov ntxhiab tsw phem es koj tus txiv thiaj li xav los nrog koj pw, thiaj li xav los nrog koj ua niam txiv. Cov tshuaj ntawm no kuv tus poj niam yeej ib txwm siv vias. Yog li ntawd cov tshuaj ntawm no yog ib cov tshuaj uas zoo tshaj plaws. Nws muaj peev xwm los kho tau koj qhov mob ntawm koj qhov chaw mos thiab nws muaj peev xwm los ua tau kom koj qhov chaw mos ntawd nws muaj kua thiab nws zawm tuaj. Yog li ntawd tsis txhob cia kom koj tus txiv twb mus tham tau hluas nkauj sab nraud, twb tsis xav los nrog koj nyob, tsis xav los nrog koj pw lawm es koj mam li nroo hais tias yuav ua li cas kuv tus txiv thiaj li rov qab los hlub kuv li qub thiab los nrog kuv nyob zoo li yav tag los. Yog li ntawd koj yog ib tug niam tsev los yog ib tug poj niam ces tsis txhob ua siab deb, tsis txhob ua siab hnyav lawm, maj maj los siv cov tshuaj ntawm no mus pab rau koj tus kheej, mus pab kho kom, mus pab rau koj qhov chaw mos, ua rau koj qhov chaw mos kom nws zawm tuaj thiab nws muaj kua tuaj. Koj yog ib tug niam tsev ces los siv cov tshuaj ntawm no los ua ib zaj khawv koob tuav koj tus txiv kom koj tus txiv nws tsis xav ncaim koj los yog tsis xav nrug koj ib chim los yog ib pliag. Yog tias koj xav tau cov tshuaj ntawm no ces los yuav tau ntawm kuv tus poj niam uas muaj lub npe Facebook hu ua tias Sua Hmoov Zoo. Nws nyob rau Mos Cau Xeem Las, txawm hais tias koj yuav nyob qab teb qaum teb, koj yuav nyob rau qhov twg los yeej xa tau tag nrho. Yog li ntawd hnub no koj yog ib tug poj niam uas koj tab tom ntsib teeb meem los yog ntsib txoj kev txom nyem los ntawm txoj kev hlub los yog los ntawm koj qhov chaw mos ces tsis txhob ua siab deb es maj maj los siv cov tshuaj ntawm no mus los pab rau koj tus kheej, ua kom koj tus kheej yog ib tug neeg tshwj xeeb tshaj plaws rau koj tus txiv. Ntawm no kuv yog Hlau, lub xyoo tshiab lawm thov kom txhua khub niam txiv tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, muaj lub ntsej muag luag ntxhi nrog lub xyoo tshiab, thiab khwv kom tau nyiaj ntau ntau rau xyoo 2022 no. Sib ntsib dua, muaj lus ua tsaug ntau, thov sawv daws nyob zoo.